Sekarang itu musim orang menanam padi nih guys, menanam padi dan padinya yang ini lumayan bagus hijau tuh orang-orang sawah-sawahnya tuh. Untuk padinya ini bagus ya, hidup, ada yang hijau. Cuman di sini ini mati guys. Bukan mati sih, lebih ke kurang air aja sih itu. Dia tuh di sini nih kering. Ini kering ini guys ya. Ini kering ini, tengah-tengah ini. Ini juga kering soalnya kurang air guys. Di sini kurang air. Kalau di sini ini karena sudah banyak airnya, nggak kurang air gitu ya. Jadi nggak ini hidup ya, nggak kering. Tuh, ini sekitar kurang 1 bulanan lah ya. Orang-orang mau menanam padi ini kurang satu bulanan guys, nggak nyampe 1 bulan sih, masih baru ini. Soalnya di sini tuh curah hujan nggak tentu guys, kadang hujan kadang enggak, kadang hujan kadang 3 hari nggak hujan gitu. Jadi untuk pertumbuhan padi-padinya ini kurang maksimal. Kalau ini kering nih, kalau ini kering ini guys, tuh itu kering tuh. Kalau ini nih kering. Nah, tapi yang di sini, yang sini tuh, yang padi-padi di sini itu, ini benih-benihnya bagus nih, hidup dia. Soalnya airnya, tanahnya tuh basah, jadi air itu masih menggenang di dalamnya guys, gitu. Jadi gitu ya teman-teman. Di sini tuh masih perkampungan. Di sini masih perkampungan guys ya. Ini kita lihat ke sini. Saya jalan ya. Kita lihat di sini tuh. Kalau di sini tuh masih banyak air ya, banyak air. Tuh hijau. Kalau hijau kayak gini nih pasti hidup guys ya. Padi-padi kayak ini pasti hidup guys. Tuh. Tinggal dipupuk lagi. Dia ini bakalan tumbuhnya itu tambah bagus nanti. Tuh. Tapi kalau yang itu tuh kering guys. Kering kerontang. Yang ini juga kering. Tuh. Nah, tapi kalau ini nih bagus nih, terus sampai ke sana itu ya, itu bagus juga, sana juga bagus. Pokoknya yang sana itu, yang ke sana itu bagus guys. Soalnya persawahan ya. Kalau ini tuh ini nih kurang apa ya, kurang air tuh, kurang nutrisi. Nih kalau ini nih bagus sekali nih. Jadi sekitar ya bulan puasa mungkin ya, bulan puasa ada yang panen, ada juga yang nggak panen guys, tergantung padinya ya, gitu guys ya. Perkampungan asri ini di sini guys. Tuh di sini tuh masih kampung asri. Di sini tuh enak, udara juga enak ya, cuaca juga enak guys. Di sini tenang, di sini guys, masya Allah.